Nuaing pasyon borongin napaduaon mahita. Adorang so taudu tidope pauti acaraon. Oho mahita sanggup bas martangi yang tua mata di bata. Natok to mangaramoti. Doh maka holongi hita sian ulot tabe sadarion. Martang yang bema di bagasan roha. Amin. Mari demba hita. Mari te goarni de bata ama,
Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni todi porbadia, na tumo palangi do tanoon. Kristus manaona porsu humokopamu, tumadiko tirua dihamu bogas nipakna, dang adong dosa diulai bana, dang jupang akal di bagasan pamanganna, dang mangesai bana dina hona isak, dang mangasupi di nama na porsuk, alai di pasak do tu panguhum siti gorohai maredehita. Martang yang behita, tuhodo ale Jehovah ahu marhaposan, unang tung paurak au saling lilingna, ai hodo si palua ahu. Saya pailang mapinggolmu tu ahu, habugani paluan au. Sai homa gabe dolok batu partano batu wadiau gabe hutan agoting, laho panguluhon ahu. Tibagasa tangamu dohu pasato diku, nunga di tubuh so ahu, ali jahu badi batani hasitongani. Ai nunga sudah ngoluku di bahan hamarason, sudah doaka tauku di bahan angguku, merus do gogoku di bahan dosaku, jala dang mangalobe holi-holiku. Jadi gabe parbiliat doau marado posudi aka aloku, doho barhudru, jala tarsonggo situtu, aka dong aku magudang, marsiding-siding bedo aka namarnida au di balian. Nungatung lupa au sian roha, songon halak naung mate, sobokon nger-nger na bolong nama ahu. Alayang ahu tuhodo au marhaposan, ali jahubaniku do hodo di bataku. Marguru tetengamu do aka parsorion, sai palua maau siat tangan ni aka musuhku, dosian aka na mangalotongi ahu. Ali di bata, sai unang paura au, sai hodo na hujau, sai palua maau marhite-hite guarmu. Amin. Pinasa ma tu kor Tiberias.
Mare demehita. Yesus namamu Barita panononi Tuhan Yesus. Dungi ditaku aka soldadu. Dohot iduk nasida. Rodi aka naposoni jauh di ima Yesus. Jala di ihoti. Jadi ditugion ma ibana jumolo tu si hanas. Ima simatua ni si kaya pasi. Ituani malim di nasa taoni nama dok tuaka Yahudi. Dengganat domate. Sahala humoko bangsoi. Dung didok Yesus songoni, di pastat sada opas na jongjong di simai bana, huhut ma didok, songoni ma pangalusim tu situa ni malimi, dungi nina Yesus ma mangalusi, ia nahurang nahudok, hajong jokon nahurang, alai anggona honado, buasa pasta pemu ahu, koros serapim.
Mare Demeta. Asa disuruh si Hannas maibana nau tinali itu situani malim kayapas. Disido marpungu aka si boto surat. Do situani natorop. Alai saya mangiu do si Petrus. Madau-dau saro di alaman ni situani malimi. Laos bawa maibana tu bagasan lau hudu tu si rabdoho akana poso marnida ujungna. Pinasakma kormas saringat.
Mari Demehita. Dungi dipakulingi situani malimi maibana. Kupatolong maho tu dibatasi pangului. Asa di pabuah ho tu kami manang natutu ho Kristus anak ni dibata. Jabi diri bako situani malima pahian nama dok. Nama ngaliai di bata do ibana. Pola lulua dope siti dangi. Nungani begi hamu. Pangaleai onai. Behado di rohamuna. Jadi ditijuri nasida mabuhina. Nadeba manobuk. Nadeba mangalisingi hu madok. Surirangi hami Kristus. Isedo mamunuho. Alai di porso si Petrus do di dokma. Dang adong huboto. Jala dang watusi na dokmi. Laos ruar maibana tu alaman jolo-jolo. Jala martahuak mamanuk. Alai marnida ibana diulahi na poso boru-boru ima madok tuaka na jongjong disi. Oddo sada nasida. Gabe dipukama mabuburah dirina. Huhut manolon-nolon. Dan hutada jolman nani rok munai. Mari Demehita. Oh
Martangi yang mahita manopo sti dosata ale Tuhan debata saleleng hu hasipod dosaku reung do holi-holiku ai sai didodoni tangamu doau arian do borngin jadi hubabotohon ma tuho dosaku jaladang hukupi salakku. Matua mazolma, ia so dijujur Jehovah tu ibana hajatonna. Molo tagur gaturo hatta, tauhir hon panonon ni tu hattai, patuk mado honotta. Nunga huboto akka panganosyoku, sai sosodo di joloku akka dosaku. Nunga huboto akka hagaliaku di hadapamu, ai sai pikirakku mengarajai rohaku. Baga-baga taring Tuhasan di lusa, tapi kima baga-baga nili bata taring hasan di lusa ta sonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalausim songon obun. Jala songon obun manoro akka dusam. Sai mulak mahotu au ayau dosi palua ho hasanga pemadi di batana di gijang. Kor Labuh Baru.
Mari demeta. Dame nini batana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas mah dihita saluhut na manginang. Selamat malam pasyam mah dihita saluhut na. Pasti do secara umum berbeda doati di malam Bornginon, di Bornginon. Ala memang di malam Pasyanon di sulukiti do rohata nunga olak ni dia pangrimangota. Taringo tu pakokopon ni Tuhan Yesus di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluta. Jala adul dame do rohata. Siap bornger-bornger na asing ditaringot tu malam Pasyanon lau paut ihut na tinaon ni Tuhan Yesus atau nga manginang taparade ma rohata taparade ma pikirata hata ni debata wenet hami sian Heber biddu 12 ayat na parjolo saat rodi ayat na patuluhon. Heber biddu 12 ayat na parjolo saat rodi ayat patuluhon. Songonom mahatan ni debata tapayut-iut ma di bagasan rohata. Marbengit ni roha di paraloan. Di baheni nang hitape ala nai setorop sididangi humaliak kita. Tapi aku manasa na pasoraton rodi dosa na giri-giri makaliangi. Jala marbengit ni roha mahida marlojong tu bagasan paraloan na soson di jolota. Tabereng maiduk ni hapor sioni. Jala na pagusosa ima Jesus na manoton parsilanguni. Sika nilas ni roha tohap naihian. So dietong ihailaon. Gawe hudul di siamun ni habangsa ni debata. Paingot-ingot hamu maibana. Napataw-tawot ton paraloan si songoni dopak ibana. Sian akka pardosa. Asa unang marnalo jahamu. Unang madate todimuna. Ido yanggo sahana. Hurian itu hatta sonari masuk mahita tu malam Pasyon borngin na paduahon. Kita mengenang penderitaan Yesus menjelang
penyalipan. Tapatu pape menarengoti masa mengenang penderitaan Yesus, dangna asa lungun rohatta, dangna asa dangol pakilalatta, dada songon naridok ni halak batak, mengerigat-rigat bulung, madukir-dukir sidangolon. Dada asa lungun rohatta molo tapatu passion, dada jala dangol pakilalatta, bukan sekedar membawa kita kepada keharuan, bukan sekedar membawa kita kepada penderitaan Kristus, kesedihan, tetapi justru membangkitkan semangat. Sebab Kristus telah membuktikannya sendiri bahwa penderitaan di masa-masa sulit, di masa-masa suram, bahkan maut dan kematian tidak akan pernah mampu memisahkan kita dari kasih Allah. Masa-masa sulit, masa-masa suram, bahkan maut dan kematian tidak akan pernah mampu memisahkan kita dari kasih Allah. Secara umum, Huria HKBP Patu Paho Borngi Passion. Alai neng dohonon do unokna, dia do ipolana. Molo tapatu pa borngin passioning. Totu sada neng dohononna, nang di pasunggulo tu hita, hama mati ni Yesus Kristus. Nang di paingot kita kembali di bagasan nguluta, jangan meragukan lagi. Yesus natar silangi, ima anak ni rebata. Di pasunggulhot do tu hita, jangan meragukan lagi. Yesus natar silangi, ima anak ni rebata. Alanido manginang ngolo tapatu pape borngi pasionon. Bukan berarti hanya rutinitas saja. Molo tapatu pape pasioni bukan berarti berlalu begitu saja. Alaikon adong do ipolana pasioni di bangasan ngoluta. Dan penderitaan Yesus di kayu salib bukan hanya cerita saja. Dang nalau mersiajar kita taringot tu sejarah. Taringot tu pananon ni Yesus Kristus disejarahi. Tetapi bagaimana kita mampu merasakan penderitaan Yesus itu. Dan itu harus memiliki makna di dalam kehidupan kita. Merhide-hide na manangihon pananon ni Yesus itanakin. Atong ahadong ipolana. Mari kita bersama-sama menyaksikan bahwa Yesus yang sudah disalibkan. Imana sinuru ni debata. Jala ibana doon na peluau kita. Alani unang beragu hita di sini. Amanginang hurian itu hatta. Turpukon ima mangodolhon. Lapatan ni hapor siaon. Tu Yesus Kristus. Bohado halak na porsia di Yesus Kristusi. Mangadupi akan masa di tonga-tonga ni ngoluna. Pasti berbeda do halak na porsia, dohot na so porsia, mangadopi pergumulan di bagasan ngoluna. Ido husukku kami nakin, bohado halak na porsia di Yesus Kristusi, mangadopi persurian di tonga-tonga ni ngoluna. Tadi konon na do huriana, tadi konon na bakona, manang manotong do ibana, manahan na masa di tonga-tonga ni ngoluna. Tuak kasisian taringot tu akan neneng masa. Lunga dipaingot Tuhan Yesus. Na naeng syado paninasida. Lunga dilupaot Tuhan Yesus. Iko sahak nasida tuhagoan hosa. Laho mangihut tu Yesus. Idupain nang didok nakin. Ketika kita menghadapi pergumulan permasalahan di ngoluton, bohado mulat do hita musetu bakota. Tatinggal hodo huriata. Manang hodo jongjok kita di hapor siau ni.
Alanido dibuka turpukon ma. Dibaheni. Artina disosoi hita. Asa maperhatian akan naung masa ni tonga-tonga ni nguluta. Nguluta ida diturpukon. Nung alam gudang akasi hutu Yesus. Jala dipatuduhon na sida do hapor sen na sida. Molo akan hapor se ikom mampu mempertahankan hapor sen na. Bohado na kita. Alana mulut ida di tonga-tonga di perdalanan ni nguluto na manginang. Gudang doa ka na masa. Gudang doa ka paru kilo na taadopi. Bagaimana kita menyikapi yang terjadi tengah-tengah kehidupan kita ini? Mampu do kita manahan di hapor seote. Ido upahen molo neng mangyuto Jesus. Gudang doa ka paru kilo na dia dopon na. Dakya di jok Jesus. Molo dihuto kamu wow. Bebas sama masalah. Bebas sama paru kilon. Tuhan tidak pernah mengatakan demikian. Tetapi yang dikatakan Tuhan Yesus ketika memikul salib. Asa didongani Tuhan ido hita. Ido janji baga-baga ni debata. Jala ido pahoton hapor syota. Uju mengadopi paru kilo kita. Dia tidak pernah meninggalkan kita. Nunga huarion ibana hiani di bagasan ngoluni halak na porsi. Alani menginang mulut ida nakit diturpukon. Halak Kristen diibaratkan songon sa halak na madoho di pertandingan di gelanggang. Totu ikon arong do persiapan na dinggan molo madoho di pertandingan sa sahalaki. Dan dia harus terpusat fokus kepada pertandingan itu. Jala adong prinsip-prinsip yang harus dipenuhi agar mencapai kemenangan. Disiplin diri yang begitu ketat, ketekunan, perjuangan, niat, tidak mau menyerah, dan dia harus fokus di dalam pertandingan itu. Alanido halak na bertanding, iko fokus do ibana, iko konsentrasi di mana. Asa unang tertinggal ibana. Alani ahado nama baik kita dan fokus. Ganggu, moloro angka pergumulan, persoalan di tengah-tengah ni nguluteng. Alani ahado namin bemani hita. Gabi bobat di nguluta. Moloro angka pergumulan ni paru kilo ni. Beban nama baik kita ketinggalan. Tak tinggal honta peyakom ma nasorati. Nama baik kita manginang nasorati ima dosa. Nama baik nasorati lakata ima dosa ta manginang. Alani di dokter pukon marbengek niro hamahamu marlojong. Artinya dosa itu nama baik kita buban dijolmai. Gabi dang mampu ibana dirgak, dang mampu ibana tegak. Alaniah alanunga didodoni dosa ibana. Dang tarbahit dirina, lamadat da boha dirina. Alanunga didodoni dosa ibana. Nuaing hita dijauh manghitu Kristus Yesus. Dijodoh hita song si sena. Nunga dipilih di bata hita gabi anak kona. Alani iko fokus do hita. Alani halak na porsea. Fokus do tujuan ni ngoluna. Sutung tang tabo ta manginang. Do tujuan di tonga-tonga ni ngoluton. Mulodang tabo to tujuan ni ngoluton. Buha mahita mangariaya ka na dinggan di tonga-tonga ni ngoluta. Mulodang tabo to tujuan di tonga-tonga ni ngoluton.
Boha may tamangulahon na dinggan di tonga-tonga di perdalanan ni nguluton. Guarna pe tidak ada tujuan. Basal mamangulu. Juk dorok do si, wah penting mangulu mak. Nah penting sehat mak. Asal mamangulu, berarti dia tidak mau tahu memiliki tujuan di tengah-tengah kehidupan nah. Molo nunga adong tujuan ni ngulu ni halak Kristening. Pasti dia sudah mempersiapkan sedemikian rupa di tengah-tengah kehidupannya supaya sampai ke akhir tujuan itu. Supaya dia mendapatkan mahkota kehidupan. Jala ido hadiah no balga di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulut na nilehon ni rebata. Alani ad orang sosahat tidak tujuan ni. Ikon merlujung do hita di bagasan habingiton. Gudang doa kasih tahunon, gudang doa ka tantangan, gudang doa ka namasa tonga-tonga ni perdalanan ni nguluton. Alani ibu hari tama komonakoning. Kehidupan kita tidak akan pernah selalu mulus di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluton. Alania manginang turpukon patuguhon hapor syota dang pola ganggu halak Kristen marlojong ai Kristus do paujuk ko sa saluhut neng na mga leho gugu asa mampu hita sahat tujuan ini. Oleh karena itu, orang yang menyadari pentingnya Yesus dan dia bergantung selalu kepada Yesus, dia akan mengatakan Yesus adalah segala-galanya bagiku. Dan Yesus itu adalah arah pandang tujuan di dalam kehidupanku. Alani Yesus Kristus nunga manaon makokop hita jolma. Na mga leo tiru na dinggan di tonga-tonga ni nguluta. Idubahin di dok di ayat duing. Tabering maiduk ni hapor sioning. Lapatan na nunga dilehot Tuhan Yesus. Tuhan kasih siana tiruan na dinggan. Aha na nang istiulaw ni nasida. Jaladang adong naboy mengurupi halak Kristen di perlojongan ning. Asing ni Tuhan Yesus Kristusi. Alani nunga dihamunakon para luan na dukduki. Di paujung marhiti namo nang ibana. Marhiti hamunangan. Karena itu manginang selama kesetiaan melalui iman kita tetap berpaut kepadanya, kita akan disanggupkan melewati segala penderitaan. Kita akan selalu dimampukan berjuang meskipun di masa sulit. Selalu iman kita berpaut kepadanya. Selalu kita setia kepadanya, taat kepadanya. Alani manusia menderita hanya untuk dirinya sendiri, supaya dia hidup. Manusia menderita supaya dia memperjuangkan hidupnya. Tetapi Yesus menderita supaya kita hidup. Asa mengulu do hita. Ubahan na di tahun iba na si tahun oning. Maka ketika kita terus menerus memandang kepada Yesus, kita akan bertahan di setiap pergumulan kehidupan kita. Kita akan memperoleh kehidupan, kita akan memperoleh kekuatan dan kemenangan di tengah-tengah kehidupan kita. Di batama nama dongani mangaleon hagugon lamang ulahon hatanay. Amin. Martangi yang mahita. Mau lihat ya Tuhan, didenggan di basam doa sini roham. Di pengoto hami marhiti hatam. Tudu Tuhan gudang doa ka parukilon. Gudang doa ka sitaonon. Gudang doa ka pergumulan. Di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulu nami. Di pengoto hami Tuhan.
Samarlujung tutu hami marbengek di roha. Di bagasan haporsion nami. Tutu Tuhan benget maroha nami. Manaon seluhu na ahana sa tunga-tunga ningulu nami. Idu tutu Tuhan napahoton haporsion nami. Nadonganom mo do hami. Nalehonom mo do di hami haguguon. Nalehonom mo do di hami hayipason. Asabuy mampu hami Tuhan. Lahu berjuang di tonga-tonga ningulu namion. Moliate ma Tuhan di pengoto hami marhiti hatam. Di damar ningot kami Tuhan di panonommu. Alani adong ma di tonga-tonga ningulu namion ipolana. Asa tutu hami Tuhan meninggal saluhu na dosa nami. Tutu Tuhan gokdo dosa panglusyon nami. Marhite holong ni rohami. Di hokoporo hami Tuhan. Alani paingot kami. Uju mangulahon hajahatok kami Tuhan. Paingot kami uju mangulahon naso tama hami dadupanmu. Asabuy hami tutu Tuhan. Mangulahon na hobar tulomo ni rohami. Kajupang nami. Parjabar hami Tuhan di harajon mi. Asiroham ido tutu Tuhan tujuan ni ngulu nami. Ale de bata Tuhan nami. Atong pargugui hami Tuhan. Laho madalani ngulu-ngulu nami si ganu pari. Leho di hami hagi pason. Hagugo na sa koing. Lumobi tugu ni hapur siaon. Si bata madati do hami Tuhan. Si bata kudang do akasibulis na manggago hami tunga-tunga ni Portibion. Alani tuho maubasat kami sa luhu ng ulo nami o Tuhan. Asiro ham pargugoy sa luhu na karuwas ni Huriam. Pasu-pasu sa luhu na Tuhan. Akka nanulan ni tangan na sida. Asabuy na sida tututuhan gabi haboran ni pasu-pasu. Akka ulahon ni na sida Tuhan tau hasangapon. Taulas di roha di adupan mo. Nang song ni Tuhan di Boronginon. Di nalaw pihanok kami di puduman nami Tuhan. Totong jagay hami. Dongani hami Tuhan. Sangat di homa sa luhut na ngolo namion. Mangasahon guwar na nakmu Tuhan Jesus Kristus. Martangia kami Tuho. Amin. Tapuji Tuhan ta. Marit demeta siya bukit di nomor 227 ayat sadarudut nalas di mata pasahat pelihata.
andalan hatiku. Rakon hodo au mangalo dosa dohot disapi ai sumurut do pangago anggo hoti lambuki. Oni misai tong kaian diawon pinobus mi jumpa tama ang manean pinarbaga pagami. Tatangyak koma piliata. Ale de bata ama namin na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut. Silehon-lehon na denggan doho na sulibasan na moliutus. Hupasat hami masian na lumitu hami pilihan nami tuho. Say jalamay gabi uap na usus di jolom. Pasu-pasu mi jalaramoti. Asa huparsa kami pilihanon. Pati bulhon harajam mo itong atongan ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhide-hide todim. Asalam hutad da hami gudang ni sila lomi tu hami. Asalam girgir hami mandok muliate tuho. Marhide-hide Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mita mangiduhon di tangiang aliyah manami. Aliyah manami na di banua gijang. Asinirohan itu hatta Jesus Kristus dohot holong nirohan ni debata ama dohot parsorat to di porbadia ma nama dongani hamu saluhutna. Amin. Orasma dihita salhuna.